Mureebi wa TV City omurungi nakutangirira wasiiba kurungi eshaaha zaaba ibiri z'ekiro kandi n'eshaaha ey'amakuru agacencwire. Eriizooba n'eizooba rya Sande kibanza ky'okwezi kwa kashatu omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri na mukaaga. Itwe aha omuri Mbarara akajura karimu nikagwisa amaani kwonka kampamye ngu okwo ahu ori ebintu byasiiba kurungi. Reka tureebe emitwe y'amakuru kuturagaruke nitwija kukutsya amakuru omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Rose Foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beauty. Minisita Judith Nabakooba ayanjuriire bakama b'amataka agarimu eky'obugaiga ky'obutare tiimu ei baraakore nayo omuri Kisoro na Rubanda. We ask you as government to please cooperate and commit to this project. Enganzi y'eihanga ebugaine abahankuruga omu ihanga rya Thailand kugaaniira aha nshonga z'abanya-Uganda abari omu ihanga eryo. As I speak now, we have almost like, I think 200 youth, well educated, who go through Bangkok. Kare ninyongyera kutangirira omu makuru gaitu agacencwire agu twakurundaanira eizooba eri, orikuza kugakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Lois Gava ow'orurimi orw'obubonero. Ab'akakiiko ab'ekeishengyero erya Mbarara District eriizooba baacurira Canon Joseline Kemirembe Kinyamusisi orugire omu magara g'ensi egi. Joseline Kemirembe ou abaingi barikumanya nka Maama Kyama amazire obwire bwingi arwaire kandi nagambwa kuba aitsirwe endwara ya pneumonia. Canon Kemirembe Joseline ou baingi barikumanya nka Maama Kyama afeereire omu irwariro rya Nakasero omuri Kampala Bwanyima y'okurwara endwara ya pneumonia emwihire omu magara g'ensi egi Orwakataano. Eriizooba eishengyero rya Mbarara ryamusiibura kandi baamusiima ahabw'emirimo ei yaakoreire eihanga. Bakaruga Rukungiri boona baaza Rubaya. Ka ku kyagiye kuba eky'omugisha twembi twija aha omu kanso nyowe na Joseline tukaruga Rubaya. Joseline akajwekyeraho Rubaya, yaajwekyeraho Biharwe ahikwa nareeba akora gye yaabaire naajwekyera kwonka Joseline akaba ari omuntu murungi munonga. Niwe naabanze kureeba aine orutookye rurikushukyererwa amaizi omu mushana ga National Water. Nyowe tihaine ahu naabaire naarareebire orutookye barikurushukyerera amaizi, niho naabanze kurureeba. Oreeba buri kiro kikuru ky'Okwakana ataire embuzi aha motoka, ebitookye aha motoka, amate, okimubuuza ati abaana bangye mbwenu imwe baana mwe Eki nkuza kubagambira n'eki, mwena mwahurira eki turikugamba ahari Josephine, please mugyende mushutame muteekateeke munonga. Bwanyima y'eishengyero kumwinamira, ogu yaatwarwa omu kanisa ya St James Cathedral Ruharo okumushabira ogw'aha muheru. Mbwenu ku orikureeba areas ezi ezi abaire nazaana omu bushuubuzi, obutegyeki na n'okuza omu kanisa kikworeka ngu tihaine eki abaire atarikukwataho omu magara g'ensi egi. Yaaba atakubugaine omu kushuubura, naakubuganira omu politics. Yaaba atakubuganiire omu politics, naakubuganira omu kanisa. Mbwenu waaza kugyeragyeranisa okareeba obundi amagara g'abantu abu Canon Joseline akwatsireho kurabira omu buheereza bwe, nooshanga bari baingi munonga. Omukoro ogu gwahikwaho abeebembezi batari bamwe na bamwe kuruga omu bicweka bingi kandi baasiima emirimo ei Joseline akoriire eihanga eri. Joseline abaine laavu y'omutaano aha bantu boona atakushoroora. Nkaanye otambwire nawe emyaka ana n'ebiri omuri Mbarara, nindeeba ngu naafwerwa munonga. Abaana be n'aba famire baagamba ahari nyinabo kandi baamusiima ahabw'okubakuza gye akabasya ahi bari. Abaire naakunda. Akaruga hare. And Allen Nabaro Uncle Stanley Katembeya. Nkabakurira omu ngaro nimumanya omu mwarugire tukiri Kansingi owa Kakule. Omugyenzi naziikwa nyenkyakare omu maka g'e Rubaya omuri Mbarara disiturikiti. Amakuru aga gashakwa ari Waswa. Ago n'amakuru g'obusaasi Mukama omugyenzi amuheereze ekihuumuro kirungi. Twagumizamu n'amakuru, Minisita w'amataka na n'entunguuka y'endembo omu ihanga, Judith Nabakooba amurikiire abatuura tiimu ey'abahangu abarikuza kuramburana n'okupima amataka omuri Muko omu disiturikiti eya Rubanda hamwe na Nabukimbiri omu disiturikiti eya Kisoro agariyo nigatebeekanisibwa okutimbwamu eky'obugaiga ky'obutare. Entebeekanisa z'okutimba obutare omu disiturikiti za Rubanda na Kisoro nizigumizamu kandi minisita w'amataka n'entunguuka y'endembo omu ihanga, Judith Nabakooba abugaineho bakama b'amataka aha tauni kanso ya Butare omuri Rubanda disiturikiti kandi abasiimire ahabw'okukwatanisa na gavumenti okukora omwoga ogu. Today I have presented my technical officers who are going to work with the district officials to begin the process of land acquisition. That's why today I came to launch land acquisition exercise to begin, but also to introduce the technical persons who are going to work with the two districts. What we are looking up to, we are looking at land in this area which is going to be used for iron ore. Yashaba abatuura okukwatanisa kureeba ngu omurimo ogu gwakorwa kurungi mpaka guhwire. The people of Rubanda district and Kisoro district, we ask you as government to please cooperate and commit to this project. Good enough, Mosei has engaged you several times, the landowners, the politician, and the technical people. What we want from you is total support and commitment. Abatuura abeebembeirwe chairperson waabo John Muyambi nibagira ngu n'obu baraabe baikiriize okucooka amataka gaabo kutandika, tibakarugira aha ky'okwenda ngu Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ababugane omurimo gw'okutimba obutare gutakatandikire. It's only that in that meeting tareesire abeebembezi ba disiturikiti zaitu. Twagiireyo Entebbe mainly akaba naayenda abantu abaine amataka aha layisinsi ei baahaire David Mister Guru erikuza kumayiningwaho obutare. Ahabw'okuba bakamuha exploration license hati naayenda mining lease. And mining lease omu mateeka tibakamuha mining lease ataine surface rights. Aba nibagira ngu nibenda kubugana Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okuba baine bingi ebi barikwenda kugaaniira ekiraabahwere omu kutimba eky'obugaiga eky'obutare omu disiturikiti zaabo. Ku rw'ekyo, ndowooza ojja kushaba Purezidenti oba tusiinkaneko abantu nga bameka ab'akakiiko. Twine akakiiko ak'aba land owners, tuzemu tukyogere tukitereeze. Aho tweyanziza. Mine it was about the other land which you were talking about, that the investor so far, you have land you had given him, where he's going to start. And within Nyarurambi Town Council, there are two locations where some of the people managed to get the license, leases, which they acquired legally without compensating the people. Dan Ndikumwani, omuhwezi wa RDC ahabwa disiturikiti ya Kisoro, yasiima minisita ahabw'okwebuganira abatuura n'okubashoboororera entebeekanisa eziriho. Abandi barikutambura bari nk'entare, nyowe ndoze kuko otiine eki orikubaasa kunkora. Kwonka nyowe omuntu mukuru ku aijire hanu, Akashutama akanagahuriza obubuzo bwitu. Twamubwira nitwenda kureba Purezidenti akakora ki? Akatutwara. Timukiteera mubazi. Gashakwa Keita Tuzarirwe. Webare Keita Tuzarirwe. Twagumizamu na n'amakuru, enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja na ba minisita abandi babugiineho abahangu okuruga omu ihanga erya Thailand okuganiira aha nshonga ez'okuhamba abanya Uganda ninga shi trafficking. Okubugana oku kukoreirwe omu ihanga erya Kenya omu rurembo rwa Nairobi. Omu kubugana oku, enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja ayorekire okushasha nk'oku abanya-Uganda na munonga eminyeeto erikubonabonesibwa obwe barikuronda emirimo omuri Bangkok, Thailand kandi n'obundi bakahendera bagiire omu bicweka bya Burma ebirimu orutaro. Enganzi y'eihanga ebaire eyebembeire ba minisita okuruga omu Uganda okureeba oku baakubaasa kumaraho ekizibu eki na munonga okukora aha nshonga za viza z'abanya-Uganda abaakwatiirwe omu ihanga rya Thailand. They end up in Burma. Promised a lot of jobs. Yes. As I speak now, we have almost like, I think, 200 youth, well educated, Yeah. Yes. who go through Bangkok, and sometimes we don't get enough support. We did ask the cooperation of your government in terms of issuing visas. In the absence of visas, they cannot go to Thailand. So we did ask that that any application, furthermore, we have to examine the age bracket of those young youth, men or female, who are going to Indonesia. If the applications, when they apply for these visas to go to Indonesia, if they could be held back and not given visas immediately, because it's so easy for them to get visas. That's why they ended up there. Piapon Putanapan, Royal Thailand Ambassador omuri Nairobi araganiise ngu buri kimwe kyaza kugaruka omu mbeera okureeba ngu abanya-Uganda baaba n'obusingye omu ihanga rya Thailand. That we can work together very closely. As you said, we take this very serious. We do not wish the young, vibrant, very talented Ugandans to be Some lured have into. lost lives there. Yes, we know that what happened, we didn't desire this to happen at all. We very much want to work with Your Excellency to make sure that the Ugandans are safe, and when they are going to Thailand, they are not lured into criminal networks. Orukiiko oru rubaire omu kibuga Nairobi omu ihanga erya Kenya kandi baganiire oku amahanga gombi gakubaasa kunyweza omukago n'okukoragana omu by'obushuubuzi n'entunguuka. In terms of trade, Your Excellency, Your Honor, Honorable, our data suggests that our trade has grown 47% over the 5 years, and now it stands at 150 million dollars. There's certainly more we can do about that trade. Your Excellency, Right Honorable, I think we had our political consultations between Finland and Uganda in 24, just before I arrived to Kenya. Minister of State met with our colleagues from Helsinki and also the ambassador from here, and we had good discussions. But I think overall we try and also frame our partnership with Uganda under the EU umbrella. We have a program for having students for an international and postgraduate level that we welcome students and scholarships to go and stay in Brazil. And right now, we've had, I think we are taking 23 students from Kenya this year. And we have some from Burundi as well. We have some from Somalia as well, but we have never had even candidates from Uganda. Ekiganiiro eki kibaire kishagikirwe United Nations Development Programme na Uganda Mission omuri Nairobi, Kenya. Gashakwa Thomas Tumwebaze. Webare Thomas Tumwebaze. Twagumizamu n'amakuru, eby'obwegyese omu disitulikiti eya Kiruhura biri aha kasoobo ahabw'enshonga y'oburofa eri omu mashomero gatari gamwe na gamwe omu disitulikiti egyo. Abeebembezi hati barangiriire okwigura orutaro ahari bakuru b'amashomero abatarikufayo aha nshonga y'obuyonjo omu mashomero gaabo. Tuhikire aha ishomero rya gavumenti erya Ryakyenda Primary School omu gomborora ya Nyakasharara omuri Nyabushozi Kiruhura District kandi embeera omu by'obuyonjo aha ishomero eri terigye. Enshonga egi emanyirwe obu abeebembezi ba disiturikiti babaire nibarambura ekyombeko kya miriyoni 401 ekyahairweyo gavumenti aha ishomero eri. Niinyenda kubagambira ngu buri mwana w'omwishiki n'aboojo kwonka okukira abaishiki omu ishomero omu, almost 95 paasenti baine infection. Nyowe tindi mushaho tinaabacebera kwonka niimanya ngu baine ki? Infection. Kushanga ngu n'omwana naagyenda ashanga toilet paper ei baaseeseire agikozesa. Kwonka waahika aha ishomero aho okashanga headmaster aturiyo nitupuraninga kukozesa amasha kumara ekiraasi, really nituba twakora edisaavisi. Remember egi ni district y'ekyokureeberaho, district ya purezidenti. Tushemereire kuba turi aha level turikuteekateeka ngu abaana batandike kumarisa nkahi? Omu class. Abaana abaana b'abaishiki tibaine maizi tihariho maizi goona n'ag'okunywa n'ag'okunaaba tihariho maizi goona. Mukuru w'eishomero eri oherize kuhamibwa omu bwa headmaster, Amos Aheebwa araganiise kukora kihango okutunguura omutindo gw'eishomero eri. Niinyenda ku improvinga school enrollment neija kuruga last last year twahuumuza abaana 160 kwonka hati twine 502 so abaana batandikire kwija kandi nibaija nibakweyongyerayo. Ekyakabiri nitwenda ku improvinga structures amaju g'abashomesa ti marungi, classrooms hariho ez'okumarwa, nitwenda kufensinga eishomero tutaho na gate. Ebyo niinyenda kubikora obwo nkwatanise n'abazaire bangye n'orukiiko. Oihireho oburofa, eishomero eri tiryine buraaro bw'abashomesa kandi abeegi nibatambura engyendo naingwa okuhika aha ishomero kandi eki nikibateganisa. Amaani n'abandi boosire omu ofiisi nibagira ishomero, ishomero, ishomero manya haza na head teacher nawe agira manya nkabaire ninkora kwonka tinyine ofiisi mbwenu hati noija kwekwata ki? Abashomesa manya tukabaire nituhabura abaana nibasiimura hati kaija terize muze agamba ki? Okurambura oku kwebembeirwe rdc wa Kiruhura, Laban Kanyigoro. Ku abaire naateekateeka omu magomborora n'omu mashomero, yaagira ngu omu gomborora eya Nyakashashara, ishomero eri eky'okubanza hazeho classroom blocks ibiri, ebibiina bibiri. Kandi yaagira ngu hazeho na ofiisi ya headmaster. Results ezibaireho nikyenda ngu abantu baitu bagume nibazibashoboorora nibazibashoboorora nimumanya oku mwakwija kukitukorera ahabw'okuba nibaba batarikumanya hoona abantu boona bahika hoona abantu boona bahika so mbwenu ekyo nakyo kwonka itwe twagireeba. Omubaro gw'abeegi aha ishomero eri ni 502 bonka. Gashakwa Sandeke William. Webare Sandeke William omureebi waitu wa TV Esita omurungi ninkusiima ahu orikutureebera hoona kandi webare na n'okutoorana kureeba TV West. Turi omu makuru agacencwire kwonka twaza kubanza tuhuumureho kakye nitugaruka n'amakuru agandi. Agarikukurataho nigakuhikibwaho. Movit Relaxer Cream brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Ebeeyi y'ebitookye eyongyeire, abashuubuzi nibetomboita ahabw'okuburwa ba kasitoma. Ekyo ekihango kiri aha 2.3. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaru, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa ni. Kigyenderaho! Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe eshaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Best friend waffe MTN eyo ya ddala. Gamba nti best friend waffe MTN eyo ya ddala nnyo. Tutandikidde Kampala naye tugendagenda mu ggwanga lyonna nga tugaba school fees wa mwaka mulamba. Twebaza Omukama okuba nti nno atuwadde omukisa guno ate ne MTN okuba nti esasulidde omwana fees ez'omwaka omulamba eba etutikkudde omugugu era kuba sente ezo ziba nyingi nnyo, nyingi nnyo. Sasula school fees ng'okozesa MoMo. Onyiga star emu mukaaga ttaano star 80 hash ng'osasula school fees w'omwana wo, essomero nga liwangula school van, naawe bw'oba kwegamba nga embeera ekukuttemu ng'ofuna school fees loan. Weewaawo. Reka nkwanjurire Ibanda Secondary School. Ibanda Secondary School n'eishomero ry'aboojo eririkushangwa Kagongo Division, Ibanda Municipality. Riri aha musingi gw'ekereziya kandi niryebemberwa abanyadiini aba Brothers of Christian Instruction. Nitwebembeza okutiina Ruhanga, okuba gye kw'abeegi, eby'obwegyese ni kilaasi y'ahaiguru kandi omu by'emizaano tihaine orikutwingana. Nitusiima abazaire, abeegi, abeegyesa n'abeebembezi b'eishomero eri ahabw'okukora kurungi ebigyezo eby'eihanga buri mwaka. Okuhika aha rurengo rw'eihanga omu by'emizaano nka football, volleyball, chess na basketball kandi bakahika n'aha rurengo rwa East Africa omu bya debate. Nitusiima Old Boys ahabw'okukunda n'okuhagira eishomero bakatwombekyera ekishaayi ky'omurembe kandi nitubakiira ahabw'eby'emizaano yaabo erikuza kuhendera aha ishomero ebiro 21 Okwakashatu 2026. Turiyo nitutebeekanisa kujaguza emyaka nkaaga kwiha eishomero eri ritandika, ronki n'ebiro 14 by'Okwa. Omu Kwamukaaga 2026. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenywa iwe ngu ija aha kunywa. Mukyara hunama, hunama, otatiina. Ndenda ngu baije bakuroze haku nandanywa. Ohurire ekyatuma naguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana terera chairman w'embaga atwongyezeyo nabwo nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Tokanyiha bambi mukyara, naaba ngiine dipolomati ebindi byayenda birekye bigyende, naaba ngiine ninterera. Neekorwa aba Diplomat Herbal and Liquor Limited. Ekozirwe omu mugusha, entangawuzi, enanasi, obwoki. Ehamirwe aba UNBS. Twakureetera eishomero nyamurungi Light Secondary School Nyabubare, Bushenyi District. N'ery'aboojo n'abaishiki kandi ni day na boarding. Eine UNEB Centre na license ya Ministry y'eby'obwegyese. Bamazire obwire buraingwa barikukora gye omu bigyezo ebya siniya ya kana na siniya ya mukaaga omuri Bushenyi District. Baine library na laboratory biri aha mutindo gwa Ministry y'eby'obwegyese oteebirwe na computer lab. Kandi ebi byona nibihwera abeegi okuhika gye amashomo gaabo. Neshangwa omu gomborora eya Nyabubare omuri Igara West. Bakiine emyanya omu siniya y'okubanza okuhika aha siniya ya mukaaga. Iwe teera esimu oyetungire omwanya. Nooti 7 4 3 5 51 30. Kurukayo omu butumwa bw'abashuubuzi twagumizamu n'amakuru agacencwire ag'ekicweka eki. Aba Kyabukuju Twimukye Sacco Limited bakozire orukiiko rwa buri mwaka orw'omurundi gwa 20 kandi batoraine n'obukiiko oburaije okushoronzya emirimo ya Sacco egi. Orukiiko rwa Kyabukuju Twimukye Sacco Limited orw'omurundi ogwa 20 rubaire aha kanisa ya All Saints Rubare omuri Ntungamo. Mwinyikirize ntware omugisha ogu mbamanyise ngu Sacco egi omwaka ogw'enkumi abiri na mukaaga ogu nituza kwongyera kuteekamu amaani kuheereza ba memba baitu obuheereza burungi bw'okubankinga kandi n'okurya looni na munonga kandi esente zaitu tuzigurize aha magoba makye aga 2%. Mpiga ba memba boona obundi ababaire members n'abatakabaire members ku mwija omuri Kyabukuju twimukye Sacco. Twamara emyaka 20 omu buheereza turikuheereza abantu omu branches zaitu zoona nk'oku tuziine kandi tusiima abantu ab'obuhagizi obu batworekire nangwa n'obu baatworeka eriizooba Tukuhendera enkiiko zoona ez'omwaka. Erizooba orukiiko rw'amaani rwari rwa ba delegates ninga shi abajwekyerwa ba members kuruga omu branches ninga shi omu zones ezi twabarundiire ngu bakiikire ba members bataahi baabo. Abarikwebembera obukiiko bashomire ebikozirwe omwaka oguhweire kandi bayanjura n'ebigyendereire kukorwa omu mwaka ogu. Tukiikirizana ngu tugireho emishomo yaitu nka members Nangwa na staff obu tubaire niturabamu tubaire twine abashomesa kandi babaire nibatushomesa kurungi. Ekyo kikozirwe. Tukaikirizana ngu tugure emotoka eya sacco ahabw'okwirukanzya emirimo ya sacco. Ku tubaire nitweteramu tooki twareeba kitakabasikire mbwenu ekyo tikikakozirwe. Board ninga management board neikiriza manager ninga management tukashanga esente ezi babaire baba nibabanja nk'ez'emishoro nimwijuka enyimaho haine obu twarengirwe kwonka hatiiya bakaheereza management orusa ngu emishoro yoona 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 mutaija kugaruka kuremwa kushashura tukagaruka aha bakatugira ngu hariho eibanja. Baamemba abasiimirwe ahabw'okwehayo bakeebiikira n'okurwanirira entunguuka y'amagara gaabo. Turi omu rutaro, Bank of Uganda erimu neerookinga aha SACCOs zaitu ngu etaahemu. Turi kumwe? Haza yaataahamu, yo eine ebigyendererwa bingi, itwe nk'abeeteeraine ebi tutakugira ki? Ebi tutakubaasa. Mbwenu union yaagira eti, Timubamurekye, Bank of Uganda etapaana. Baabaire batuhaire deadline y'ebiro 24 y'Okwakashatu. Kwonka union tuka-appealinga to the president, president yaatuha amaani, yaagira ati Bank of Uganda ebimurekye. Ekindi eki tworekyereire kukora amataagi, tworekyereire n'okwigura amataagi agandi. For example nituza kuteekateeka kugura amataagi omuri Murambi, Rukiriro kugira ngu obuheereza tubuhitsye haihi munonga n'abantu. Kyabukuju Twimukye Sacco Limited baine amataagi ana agarimu erya Ruhaama, Kashenyi, Nyanga na Rubare Head Office. Ahabw'okubaasa kutuheereza esente zaabo kubiika gye. Gashakwa Anita Atukunda. Webare Anita Atukunda. Nk'omuringo gumwe ogw'okurwanisa obworo omu bantu, abatuura bashabirwe okwongyera kugira obumwe, bakwatanise kandi bahwerane, bigambirwe abeebembezi aba Rwanyamahembe Sacco omu rukiiko rwa boona orubaireho eizooba erya nyumwabazyo. Kwenda kuha bya kanyabwengye kandi n'okuhitsya ba memba haihi obuheereza. Orukiiko rwa boona ahabwa Rwanyamahembe Sacco rukoreirwe omu Rwizi Gardens omu Rwizi Bwera District n'Mbarara. Obukuru bw'abeema na munonga abo abarikwemerera abantu okutunga za loan bushoboreirweho nka kikuru. Mbwenu okwo kwemerera omuntu ekiragiro ekya banka k'okureeba waakwata omuntu waamuteeraho omukono ngu waamwemererera ekikumanyisa eibanja eryo ryaba eryawe. Mbwenu ekyo niinyenda kuhiga abantu mwena otakasayiningiire omuntu ngu waaba omwema namba wani ogwo omuntu noomumanya. Abeema abatarikumanya bujunaanizibwa bwabo nabo beegyesiibwe eky'okukora. Osayininga ebipapura toshomiremu omuntu yatwara miliyoni 10 kandi nomanya ngu yazinyaga owawe nabakuguza bakaguza n'omukazi wawe n'abaana bawe n'ebintu byawe na miliyoni 5 tokuzibona, konka oshanga oyemerera omuntu loan ya miliyoni 10. Hoona abantu bashabirwe kwongera kwegaita omu kigombe ky'abeeteeraine nka Rwanyamahembe SACCO kihwere gavumenti okubamanya n'okubahwera. Twinaho SACCOs za government initiative SACCOs ez'emyoga n'eza PDM, nabo nabareeba omwo. Mwebale kwija. Ngenda kusiima chairman, webale munonga chairman, nambwenu wampereza a good day. At 8 I was in one circle and I left when coming here at 2, but it was a typical fight, including arrest, what, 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 and now I'm here. I'm ending the day very well. Eno hati nyenda kubabuuza, korabe nobaasa kukwata sente zawe ukazihereza banka y'omujungu orine seeri y'amaizi na zabura turi mukuratayo, ekikuzibira kuzireta hanu yarwanya amahembe aho urikumanya ngu manager nimubugana buri izooba niki? Nituza kwongyera omu mishomo kureba ngu twashomesa abamemba, twayongyera kubakundisa ekintu, twayongyera kubagambira benefits eziri omu kusevinga kandi hamwe n'okwongyera kugura shares. Omu rukiiko rwa boona oru banjuriire ebyona ebikozirwe ab'omwaka 2024 2025 n'ebiborekyerire okukora ab'omwaka ogu. So twine nka emisako nituza kugimprovinga. Abwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon. Webale Ssenyomo Gideon. Okwiha abaana omu mashomero bakiri bato kyerarikiriza abanyamyuga omu by'obwegyese omu disitulikiti ya Rubirizi. Disitulikiti egi ya Rubirizi n'emwe omu za disitulikiti zimwe omuri Burengyerwa-izooba ahi abazaire bakiine omuze gw'okwiha abaana omu mashomero, na munonga abaana b'abaishiki bakiri bato, batyo bakabahingira. Okukwatwa ahabwa abaana okwiha omu mashomero bakiri bato bigambirwe aha mukoro gw'okuhindura obwebembezi bwa Kirugu Secondary School omu disitulikiti ya Rubirizi. We have the two schools among the best 100 in the whole country ziri apa. Omu mizaano ngu twine n'ekikopo. Kwonka ekikutweransi niki? High dropout rate. Abaana nibaruga omu mashomero munonga. Nibaza nkahi? Nibaza kuziba ebyenyanja chairman. Nibaza kuhiga. Nibaza kushwerwa bari omu kibuto. Akaana ka P7 bakatingira ngu kaze kukora amaka. So ebyo nibyo by'omutugaranza. Mwenu board nshaba ngu honestly you take interest in that, murebeke ngu at least mwakirwanisa omuri Kirugu Secondary School, ogwo omuze mwamukyendeza omu baziire. Reuben Katehangwa oronzirwe nka chairman wa Board of Governors omusya asiimire abatwire nibebembera ishomero eri kandi yashaba abaronzirwe okugumizamu omwoga murungi ogw'okutungura eby'obwegyese aha ishomero eri nangwa na Rubirizi yoona okutwariza hamwe. I will preserve, protect, and defend the name of this school. So help me. Ahabw'okuba abantu abari omu makidikoni ni baingi, mbwenu okututoorana ekyo tukikusiimira. Ekyo n'eky'okubanza. Ekya kabiri, okundeeta omuka, ndi owa kunu kwonka ninkorera Kampala, niyo nyine eka, niyo nyine family, niyo nyine emizi mingi, and so kunu obumwe tinkukira kwija ahabw'okuba nimba ntiine ebirikundeetayo, but now okundeeta aha n'okungarura omuka. Ija nitwija kukoragana nabo kureeba ngu twatwara ishomero ryaitu omu maisho, na munonga omu by'obwegyese, omutindo ogu tubaire twine, abaana oku bari nibakora senior 4 na senior 6 na classes ezindi, twayehiga kugira ngu tuza kukora nabo kureeba ngu twayeyongyera. Omukoro ogu guhikirweho abanyamyoga kuruga omu disitulikiti ya Rubirizi kandi aba bakomiire abebembezi abasya entanda. We have the learners. If you don't have learners, you don't have a school. So head teacher yakugira ngu yaenrollinga abaana 150 omu senior 1, senior 4 yaheza n'abaana 50, what is the board doing really? Tokireba ngu tiine ngu buhango. So the board must swing in action, murebe ngu mwataha mwareba what do we do, where is the problem. Nkoku nanakigambire ati aba bantu boona nimbesiga 100%. Entunguka etwire aha ishomero eri esiimirwe kandi abaronzirwe busya nibagira ngu babasigiire empagi ehami ekirabahwera okushoronzya emirimo yaabo batagumiirwe. And itwe eki turikwija kukora, tihariho competition of of ideas we shall build on what you have started. You have laid the foundation, nitwija kutaho ekyombeko, ahi turakisiime tukisigaho, abarikwija nibakishakaara. This is Kirugu, it's not about nyowe. Obu naabaire ndi chairman nkagira nti no, Kirugu eri eta. Okweri nkabaho chairman wa board. So byona ebirungi n'ebi ntarakozire nimbitwara. Na n'ebibi unfortunately. So nza kugyezaho kureba ngu ebibi twabikyendeeza. Abazaire abazaire kushashura esente ebi nibashashura kubi kubi ahabw'okuba abandi babaire nibashashura kwonka abandi bashashura kubi kubi so ninshaba kugira ngu board members abaijamu busya kureeba ngu na na chairman wa PTA kasita nawe ari aha board kureeba ngu bamobilizinga abazaire kurungi babeegyesa kureeba ngu baguma nibashashura esente ahabw'okuba baaba batashashwire esente za school fees then eishomero niriza kuremwa. Kirugu Senior Secondary School n'eishomero rya gavumenti kandi obwahati ryine emyaka 40 omu buheereza omu disiturikiti ya Rubirizi. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo. Webare Onesmus Ndyanabo. Twagumizamu na n'amakuru, Minisita wa gavumenti z'ebyanga Raphael Magezi arabwira abeegi ba Uganda Technical College Kahaaya omu disiturikiti ya Bushenyi okwerinda okufeera busha eihanga nangwa na n'okufeera busha abazaire baabo. Minisita Magezi abaire nakingaho omushomo ogw'okutendekwa okukunda eihanga aha itendekyero eri. Minisita wa gavumenti z'ebyanga Raphael Magezi arabwire abeegi ba UTC Kahaya Bushenyi okwerinda kufeera busha eihanga n'abazaire baabo kandi obwo babatairemu sente nyingi. And you know that the parents have sacrificed whatever they had, and you realize you have a future after this, and you behave recklessly while at the college. That enemy is not outside the gate. That enemy is within you. Abeegi rwenda nibo beejumbiire omu mushomo ogumazire esande emwe ahari Kahaya okubeegyesa aha kukunda eihanga ryabo ninga shi patriotism. Our pride comes when we fulfill our constitutional mandate under Section 29 of the National Objectives and Principles of State Policy and Article 1712 of the Constitution commands every able-bodied Ugandan to undergo a training to protect the country. If you attended this training of patriotism and you remain corrupt, you remain greedy, you remain inefficient at work, you remain inattentive in your studies, then you need to check your attendance of the patriotism classes. Mukuru w'itendekyero rya UTC Bushenyi Sam Bagweri asiimire gavumenti ahabw'omuganda muhango ogwetiire ahari UTC Bushenyi. Fortunately, I didn't have time to go around, but this place is well furnished in terms of the structure, workshops, auditorium, and hostels. So we are forever grateful to the NRM government. Many of the students or the youth in this country, really, they need to be taken through the history of this country, because many think the situation which we are in today is like in the past. Peter Tumwesigye ojwekiire abashomiire ahari Kahaya asiimire entebeekanisa y'okushomesa abeegi okukunda eihanga ryabo. The students can now exhibit paramount discipline, time management, creativity and innovation, self-defense, unity and cooperation, safe lifestyle, among others. President Yoweri Kaguta Museveni akatandikaho enteekateeka y'okushomesa abeegi okukunda eihanga ryabo 2009 kandi kwiha obwe etwire neetambura omu mashomero. Gashakwa Abraham Muganza. Webare Abraham Muganzi. Omureebi waitu omurungi nitwongyera kukusiima ahu orikutureebera hoona kandi webare na n'okutoorana okuguma nooreeba TV West. Turi omu makuru agacencwire kwonka twazagaruka tuhumureho tugaruke n'amakuru agandi. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa satifiketi na diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy reero bagaruka bashomesa satifiketi na Diploma in Nursing and Midwifery. Eishomero eri riine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'omuntu, Library ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare. Kandi eishomero eri rihamiibwe Ministry ey'obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tahuni ya Kaberebe. Okumanya ebirikukiraho, noti 772 67 32 61. Mbarara Institute of Health Sciences and Management, we strive for quality health. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, Katooki katooki keri aha mutindo, Katooki katooki eine ekihama kyayo, Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabirizi Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Nooyenda ebiro bya nyentsya ebirungi ahabw'omwana waawe? Kinon High School, erikushangwa aha ruguuto rwa Mbarara Kabale, nikyo kigarukwamu kyawe. Baine obwegyese obw'omutindo, baine O na A level omu mashomo aga Arts na Sciences. Enshomesa yaabo neeteebana na karicuramu ensya. Puroguraamu zaabo nizitebeekanisa abeegi okuhika kurungi ebibuuzo n'okurengaho bakaba abasinguzi omu by'amagara aga bwanyima y'ekilaasi. Kinon High School baine eibiikiro ry'ebitabo, library, eijwire obwengye obw'okubutuura eby'okucondooza, abeegi okweshomera ahabwabo bonka, laboratory erikuhwera abeegi okuhangahanga ebisya n'emyoga. Abashomesa batendekirwe gye kandi beehaireyo ahabw'obusinguzi bw'abeegi. Okuhandiika abeegi nikugyenda omu maisho. Kinon High School neshangwa Rwampara aha ruguuto nyigyendwa orwa Mbarara Kabale haihi na Rwampara District Headquarters. Esimu, 072 81 93 13. Mummy. Yes? At school abalala baba ne Everyone crunching crunching. Nange ku mulimu nga nkola When I'm watching my kazannyo Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo shuwa. Ii, kati nange bampakingire Psalms. Honey omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Rwashamire Vocational Institute itendekyero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University. Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Cooking all that makes food sweet. Tastes so good like mama's kiss. Sweet time sana, yeah. Stir gold is the oil you cooking oil for a tasty meal to live a healthy, happy life. Stir gold, refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil. Second best to a mother's love. In this sacred month of Ramadan, we reflect, we pray, we give, and we rest. As you observe Suhoor and stand in Taraweh, may your nights be filled with Sakina, your duas be accepted, and your heart overflow with shukr. Let resting on rose foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beautiful dreams. Ishomero erikyebembeire agandi goona omu 2026 ni St Karemba Secondary School Villa Maria. Nirishomesa aboojo n'abaishiki kandi baine day na boarding. Abashomesa batendekirwe gye, ebyokurya n'oburaaro bw'abeegi biboneire munonga. Ishomero riri omu mwanya gwehereire ekirikubaasisa abeegi okukora kurungi omu bigyezo byabo. Ishomero eri riine na washing machine ekirikumanyisa ngu abeegi tibarikuteganisibwa okwozya emyenda. Abaana nibeegyesibwa okutiina Ruhanga kandi bakyebembeire omu kutwara emidaari y'okushoma orurimi rw'Orugyamani. St Karemba Secondary School nirishangwa Villa Maria omu disiturikiti ya Kalungu. Kwenda kumanya ebirikukiraho, teera nooti mushanju nooti itaano, nkaaga na munaana, nkaaga na itaano, kinaana na mukaaga. Nooti mushanju nooti ina, ataano na itaano, 89, 24. New Vision aha myaka 40 baakureetera Makoma butunu live omu concert bwanyima y'emyaka 25 bakaririirwe aba Makoma baagaruka kutuha ekiro ky'amaani eky'okweshongora n'okuhiisa. Orwakataano ebiro 6 eby'Okwakashatu omu mwaka ogu ahari Kololo Independence Grounds, teera star 252 hash okugura tiketi. Ziri aha shiringi 50,000 ahabwa boona, 15 ahabwa VIP, 25 ahabwa VVIP. Waayenda emeeza, teera nooti 758, 96, 11, 66. Tihariho kuguriza tiketi aha miryango, otakaaburaho. Makoma Live omu Concert bishagikirwe Pacific Events, Lion Records. Lyantonde School of Nursing and Midwifery nibeeta abeegi mwena abaherize siniya ya kana n'eya mukaaga kwija kwehandiikisa ahabw'amashomo ga satifiketi na diploma omu bunaasi, obuzaarisa na lab technology. Omwegi orikwenda omwanya oshemereire kuba ohikire okubara n'orujungu hamwe n'ebya sayansi. Iwe orikwenda kushoma diploma oshemereire kuba oine satifiketi omu nursing narishi midwifery kandi omazire emyaka ebiri omu field. Buri mwegi nahabwa omugisha gw'okushoma agandi mashomo ga tekinologiya kumwongyera omugisha gw'okuhakanira nyentsya nka scanning nari sonography, lab technologies, business na vocational skills nabyo bitakwebire. Bursaries zikiriho mugire obwire. Eishomero nirishangwa Lyantonde aha ruguuto rwa Kampala Mbarara kandi kumanya ebirikukiraho teera nooti 786 73 39. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura sukuuru fiizi z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura sukuuru vaani. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na vaani y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe, nyiga star emwe mukaaga itaano star munaana nooti hash ninga koresa MoMo app. Kurugayo okwo omu butumwa bw'abashubuzi twagumizamu na n'agacencwire ag'ekicweka kyaitu eky'aha muheru, Ishe-abariisa w'eitware rya Mbarara, His Grace Lambert Bainomugisha ayehanangiririize abantu okukora n'amaani bakiine engoga kibahwere okutuura n'amagara marungi okukira munonga baaba baakuzire amaani gaabahweire. Aha kwijuka amagara g'omugyenzi Jovia Magobya omuri Ryamihini omuri Isingiro Town Council, Isingiro North, Ishabarisa Lambert Bainomugisha ayehanangiriize abaine amaani hati okugakoresa kwombeka nyensya yaabo na munonga baaba baakuzire bataine geekorera. Ni marungi kandi ni magufu. Twaba tugarimu twebwa, obu nitubaasa kwebwa ahabw'okuba hariho ebintu ebirungi ebirikutuhuzya kandi ebi turikwetaaga n'ebindi ebi turikwebwa. Reero akati, akati k'endwara kakuteera omu riisho ohweza oreeba ngu eh ebi ntsigire eby'enyima n'ebya hati ebi ndabiremu ka ni bingi, ebirungi n'ebitari birungi. Abaana b'omugyenzi ogu abajwekiirwe John Bosco Ssejjemba basiimire nyinabo kubakuza kurungi n'okubeegyesa emyoga ei barikwemaho okwebaisaho obwahati. Akaba ari brave, aine courage, akaba ari omukazi emanzi. We naabaasa kukora buri kimwe kyona ekirikubaasika ahabw'abaana be. Obwo otaireho n'okuheereza boarding y'enguugi eshweke omuri emwe ebi naabaasa kutukorera. Tukushoma ku abaire obura sente yaakaba aragaruka omanya ngu maama aine ekinushu aha mweko. Akaba naateekwa kukiiha akagira ata? Akakikuheereza. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe. Kora, nomanya Ruhanga. Nangwa ku waanokunda, omurundi ogu waanooreka tutambura tuza na Mugongo, tima waanokibaasa. Ahabw'okuba nkatambura, eki naihireyo mukireebe, kandi ndiyo ningarukayo kusiima. Gashakwa Ruth Nuwamanya. Webare Ruth Nuwamanya omu kuhendera ekiteerane ky'eminyeeto aha itendekero erya Bishop Stuart University ahu omuri Mbarara eminyeeto yaashabwa okuguma neebembeza Ruhanga omu mirimo yoona ei barikuba nibakora. Arikukingaho ekiteerane ky'eminyeeto ekimazire esande yoona ahari Bishop Stuart University, Rev. Canon Dokita Rebecca Margret Nyegenye, Ori Provost wa All Saints Cathedral Kampala yaakabukira eminyeeto etarikufa aha magara gaabo. Walking in wickedness after the gospel has been preached. You are still holding on sexual immorality after the gospel has been preached. You are still hostile to one another. The gospel has been preached. You are still the thief. You are still holding to old traditions. The gospel has been preached. You are still doing secret sins that you do not want to let go. Sometimes you score if you give the ball to the other one. And then he gives it to another one. Sometimes it goes back a bit to come again forward. Let us not operate, operate in our silos. Let us continue to support each other. I liked the way I saw the different departments and units working. Eminyeeto erikuhingura eigana bajunirwe omu sande emwe ekiteerane eki kimazire kirikuhindura ahari Bishop Stuart University. Now this is very important. Playing to do what? To win. You must know you are competing. You must play to win. Because in football, Dr. Mwembezi was here. If you play a defensive game, the best you can get is a draw. Not so. In a world where we are seated here, but someone is not here. You know, you can afford to sit in a service like this, but you have your earphones, you on TikTok, you are listening to TikTok, and when the service ends, you get out and go. All you came to do was to TikTok because you didn't want to stay in the hostel. Buri mwaka Bishop Stuart University netebeekanisa ekiteerane eki n'ekigyendererwa ky'okuhwera eminyeeto okuza omu igana rya Kristo. Omugani makuru, abaikiriza bayehanangirizibwa okutaana n'ekibi barikukuratira Yesu Kristo kibahwera okwehara Geehena. Ebi n'ebindi byagambirwe aha kanisa ya St Mark Rwenzururu Church of Uganda omuri Bushenyi. Ndi omuriisa w'abaine tiles, ndi omuriisa w'abakuraara omu bifuuha, ndi omuriisa w'abaine emyenda, ndi omuriisa w'abataine myenda. Mwesigwa Rukutana owaaba ari omugyenyi mukuru yaayehanangiriza abaikiriza okukora n'amaani bakatunguura amaka gaabo hamwe n'okureka kwehwa amatsiko. N'okukorera entunguuka bakeebengaho obworo reero bakakunda bakabuurira ngu ekigambo kya Ruhanga okujunwa okukorera Ruhanga nibiba gye munonga waaba naiwe omuka waawe ori gye. N'ahabw'ekyo omu kushaba, omu kukunda Ruhanga, omu kukunda n'okukwatanisa batemu okukora munonga. Obwire bukye obu twamara na Milton tumureebire nk'omuntu orikukunda entunguuka kandi orikubuurira engiri kandi mbwenu nitumuraganisa nitumuraganisa kukora nawe. Itwe Reveranda Milton nikitugyemesereza kuguma nitumukurata aharikuza hoona ahabw'okuba akaba ari omugisha waitu kandi n'omuntu orikubuurira engiri okahurira yaakutaaha omu magara. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Onesmus Ndyanabo. Mwebare abanyamakuru beitu. Twaza omu makuru ag'eby'obushuubuzi, ebeeyi y'ebitookye omu butare ekiri ahaiguru kandi abashuubuzi nibagira ngu abarikubibaguraho bakyendereire kimwe. Obwahati ekitookye ekihango kiri ahagati y'emitwaro ebiri n'emitwaro eshatu okurugiirira omwanya ogu waakiguramu. Okurugiirira aha bashuubuzi n'abahingi abu tugaaniireho nabo omu katare k'ebitookye ak'omu Kikoona omuri Mbarara City, ahabw'okugira ngu turugire omu masharuura, ebitookye ni bikye omu byaro nikyo kitembeise ebeeyi. Ekyo ekihango kiri aha mitwaro ebiri n'ekicweka ekihango sayizi nkye, mediyamu gumwe n'ekicweka omutwaro gumwe ibiri kanaana aha omu Kikoona. Kandi kuriya omu rutookye sayizi nkye eri omu mutwaro kanaana. Bo nibareeba ngu emere ekiri omu beeyi kandi emere teri muki mu beeyi. Waaba noyetegyereza hati noyiza aha katare ebeeyi tekozire eta ahabw'okuba n'abashuubuzi abakwiza kuruga Kampala ebeeyi bakutuheereza ahabw'embeera ekuriho ni nkye. Wakyetegyereza okihika omu kyaro benda bakureege ekitookye kandi naiwe noyenda kwihaho siringi zingahi? Ekitookye omu kyaro eki wakubaire nogurayo siringi kasanju omutwaro, ow'omu kyaro nanda akiguze emitwaro engahi? Ebiri. Abashuubuzi hoona batushoboororeire oku siizoni y'ebitookye erikwija neehindahinduka buri mwaka. Kuruga nka nka January kuhika nka March nibiba biri omu kabeeyi beeyimu. Ekitooke ekihooho eri ahagati y'emitwaro eshatu n'ebiri n'ekicweka ekihango. Then ekikye kiri aha mutwaro gumwe n'enka mutwaro gumwe n'ekicweka omu sizoni nk'egi. Then tukuza omu kwezi kwa mushanju ebitookye bitemba. Tuba turi omu kyengyera ebitookye bitemba. Abandi batugizire ngu ekisiibo nakyo kibatwireho ba kasitoma abamwe. Byabura nk'eriizooba nibigura esente nyingi kandi byakanya nk'eriizooba bigura esente nkye munonga kandi eki n'ekizibu eki twine emotoka ziija kutupakira ebeeyi nyingi genda nk'enkumi ibiri na bitaano emotoka z'amakwa zaarya nk'ekyazamu nk'ekyateganyizamu kakye baza n'omu nkumi ishatu transport oshanga tutakubigoba mbwenu ahabwa transport kweyongyera. Obwahati ekitookye ekihango kiri ahagati y'emitwaro ebiri n'emitwaro eshatu kandi ekikye kiri ahagati y'omutwaro n'omutwaro gumwe n'ekicweka okurugiirira ahi waakigura. Gashakwa Susan Charles Siima. Webare Susan Charles. Omu makuru ag'eby'emizaano, omu mizaano y'empaka za liigi y'amatendekyero ezaanirwe nyomwabazyo, tiimu eya Makerere University esingire aba Uganda Christian University na goals ibiri ahari emwe. Okusinziira ku performance ya leero, nebaza Katonda nenebaza ne coach wange, Coach William, okuba nga atupushinga neyerekereza obudde bwe n'atubeerako n'atupushinga okusobola okukola ennyo mu training, era ze zino results. Omupiira tegubadde mwangu, tubadde ne opponent omuzibu naye tusobodde omugoba kubanga tubadde tukola awamu, tukoledde ddala bulungi kwe kufuna points zino esatu. Tetusobodde guwangula naye tusuubira tugenda kuddayo tutereezeemu mu nsobi ze tukoze, oba oli awo tujja kudda nga tuli b'amaanyi. N'ekirala nandyagadde okwagaliza Makerere ebiseera ebirungi n'ebitangaavu mu tournament eno nga gye bagenda mu maaso, kuba ffe kirabika tetujja kusobola kweyongerayo, naye ate tujja kuwonaringa omupiira ogusembayo tufube olaba nti no mu ekyo mwe tugenda okupolishingiramu ebimu tubirongoose nga twetegekera tournament ejja. Kale ago nigo makuru agutwabaasa kukurundanira izooba eri. Owanagakusyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Lois Gava ow'orurumu rw'obubonero. Itwe nitukwendeza okurara kurungi. Nehinda, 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 nehinda. Eshaaha zaba 3 z'ekiro na You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Nehinda, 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 nehinda. Omu puroguraamu egi obuhabuzi bw'omuzaire n'obwetagwa. Mushana Production. Tubadde omunyuguta empango. Konka shikama kyanda, ebi wohandikire kugamba wabigamba byaweyo. Ninyenda kwongyeraho n'ebindi. Nonda kwongyeraho n'ebindi. Hasa na ninyenda ngu otakongireho ebindi. Kama kyanda obanza ohurikize ebigambo ebi. Kama kyanda noreeba ensi egi ni mpango, nogyetoroza amaisho giihoko yetororotoroko obura kugimarayo. Konka kama kyanda munywani wangye ensi neefunda. Kama kyanda ni busheesha izooba eri, ensi egi orikureeba neefundira nekwinganira nk'akabokisi k'ekibiriiti. Bishi kama kyanda, ekindi kwebuuza ninyenda kumanya Ninsiima akakukorera. Iwe ebi nagamba aine warenga oine eki yangarukamu. Hoona kama kyanda, ngira ngu Ninsiima ogwo akakukorera ekibi ekitakubaasa kusaasibwa. Haza nyabo, okuremwa amaka ti kwa Ninsiima wenka. Emizigo ei arimu naarira eri izooba, kama kyanda nibusheesha niiwe noogirira. Iwe shi noomanya ota ngu tinkagiriraga, tindi mukazi. Niinyenda okukuhamiza, nooreeba egi ka ya Beneera y'orikwepakiramu. Owagamba okamuteera, owagamba okamujuma. Kama kyanda nibusheesha orunaku oru, nitugishangamu ondiijo omukazi. Nawe narya omukazi naze kushwerwa nk'abandi. Ati nyowe ebi twagamba warora nakugira ngu ndi bukira bw'abakazi nakigambamu. Nyoka nimangu iwe okakora endagaano n'amakati. Ati ekyo kore wakingambira orikugeeta amahurire ago tumahurire rondayo akasya abaana. Haza ago tumahurire. Kama kyanda ngyerizeho kukugambira nk'omwebembezi. Nakora buri kyona ekindi kubaasa kama kyanda ngu okahinduka, kama kyanda wayanga. Kama kyanda naaba kiri omu bwa kansaro. Nyowe niwe tujya turi babiri nituza kukwatagana omu ngaro. Wampayira. Nakugambira Kamakyanda we tarikwenda kwegarukamu. Kona niwe okubira noriza mukakaberenje amaziga. Hati tokure ngu oine amagezi makye. Nkasya nkwanamire ninkurondera akaruru. Hati oriyo nompayira. Nakubuuza Kamakyanda. Kare. Iwe nkireka nonda kufota rwiri. Nakubuuza otiine shoni nje niwe okubira noriza mukakaberenje amaziga. Bishop bwarikungabo uwo gwamukwatana amagezi omu rutookye akanakora ki kotari kumugamba. Hona shiwe oyetorwire ekyaro kyona wareeba ngu omu bashaija boona oine kukwana akaberenje munywani.